Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka, wal 'aqibatu lit-taqwa. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè molja Kyai Haji Hafiz Malik. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, wa matta'anallahu bituli hayatihi bisihhatin wa afiyah. Ajunan sè molja Kyai Haji Mustafa, ajunan sè molja Kyai Haji Nafisah, Kyai Haji Zainul Fatah, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, pamangku Dhisa Gunung Sari otabâ Nungsarè. Ghi Gunung Sari otabâ Nungsarè. Sè nyeppowè Dusun Krajan. Kaulâ bâru onèng mangkèn jâ' ternyata è kanto nè tiap dhisa bâdâ krajan kabbhi, kèpon. Jâ' kaulâ du arè sè kapongkor, pangajiân Bondowoso Jember nè krajan kabbhi. Apa kèng kaulâ apotrè sèttong kennengngan, ca'na kaulâ. Dâpa' kanto ghi' buru kaulâ atanya, "Mè' cè' bânnya' krajan?" ca'na kaulâ. Ternyata dhâbuna kèyaè ghi' buru, è kanto nè mon semma' bân balai desa, pastè krajan ca'èpon. Dhâddhi, ngara dâ'-adâ'ân karajâ'ân, Rajâ Ghâllu. Sè nyeppowè krajan bân sakitarra tokoh masyarakat sè hadir, jhughân secara istimewa Shahibul Manzil wa Shahibud Da'wah Kiai Ahmad Badri, pemangku Musalla Darul Falah, bân sadhâjâ para rabu, para undangan, baik undangan khusus otabâ undangan umum, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, èawwali molaè sèyang kalabân toronna ojhân, èakhèrè malem mangkèn kalabân ibâdâ areng-sareng apangajiyân. Samoghâ'â toronna rahmat, Bân insyaallah malem mangkèn asareng toronna barokah, dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ ajunan sadhâjâ èpatekka hajhât dhunnya akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto moghâ-moghâ dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Ketika ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing, ta' kèra torassa dâ' panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, Isra wal Mi'raj ka'dinto ècarèta'aghi sareng Allah è dhâlem Al-Qur'an. Kalabân dhâbunaèpon Allah, "Subhanalladzi asra bi'abdihi laila," ila akhiril ayah. Sèca'èpon ulama tafsir, mon bâdâ ayat Al-Qur'an èawwali kalabân kalimat tasbih, kalabân subhana, nèka nunju'aghi samarèna subhana nèka parkara sè luar biasa. Ketika ada satu ayat, pas ayat ka'dinto èawwali kalabân subhana, maka salastarèna subhana ka'dinto merupakan parkara sè èkasokanè Allah, bân parkara ka'dinto luar biasa. Conto, è dhâlem Al-Qur'an nèka bânnè coma sakalèyan Allah nèka diawali dengan subhana. Bânnè coma subhanalladzi asra, bânnya' ayat sè laèn. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Nèka sè biyasa-biyasana, bah, èghâbây du'a, ngghi, nèka. Manabi ca'èpon ulama balaghah iktibas min qaulihi ta'ala. Kèng tor kadhâng bâdâ sè dobel ampo sanèka. Subhanaka rabbika. Bânnè subhanaka rabbika. Kè kan biyasa tor kadhâng bâcaan nèka, la dhung-kadhung kapra tor kadhâng kèng mèreng kabhâr ampo lopot. Padâ bân orèng atahlil. Kaulâ serrèng mangghi atahlil nèka bâdâ bâcaan sanèka. Astaghfirullah ya ahlil kubur, astaghfirullah ya ahlil kubur. Toman mèreng, ghi? Nèka mon sanèka nyawana sampèyan ngolok sè matè. Bah, serrèng mangghi kaulâ. Astaghfirullah ya ahlil kubur, astaghfirullah ya ahlil kubur. Bânnè ya ahlil kubur, sè lerres li ahlil kubur. Ngghi? Tapè berhubung è masyarakat la ampon menyebar, akhirnya tèndhâk, "Astaghfirullah ya ahlil kubur, astaghfirullah ya ahlil kubur." Ca'na malaèkat ètolès, "Sanja' rèya èko." Polè, sanèka nè. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Bâdâ sè maca hal adim. Ya, mon kèng ta' onèng, ta' napa, jhâ' nèka bânnè. Kèng secara nahwu kalèro. Bâdâ polè sanèka. Astaghfirullahil azim, astaghfirullahil azim. Mon neng astaghfiru nèka bânnè hil, tapè hal. Mon neng subhanallah nèka bânnè hal, tapè hil. Sè bânnya' kalèro neng hal hil nèka. Ampo tabhâlik. Bâdâ polè sè jhung sara'an polè. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Napa astaghfirullah nèka? Bânnè astaghfirullah, tapè astaghfirullah. Dhâddhi astaghfiru. Bânnè astaghfirullah. Coba bi' sampèyan pèrengngaghi, ta'? Astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. La ro-karowa rèng lambâ' sakalè rèng kona kan lakar ta' onèng kassa. Ora la, ora la. Èngghi orèng kona sakalè kan lakar ta' onèng, mon ta' onèng ya. Al-'ami la madhhab lah. Orèng budhu nèka tadâ' madhhab. La noro' sè kemma bhâi. Ya, jhâ' rèng ta' tao, lambâ' adâ' pondhuk, lambâ' adâ' madrasah, kèng mèreng kabhâr, jhilâ la kadhung ghârrâ, jhâ' la towa. Ora la, ora la, ora la. Èngghi, Makè ca'na imam, "Astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya." Astaghfirullah li wa li dayya. Astaghfirullah li wa li. La jhâ' molè, mon ta' tekka kemmè jhâ' molè. Jadi kalau diawali subhana pasti luar biasa. Kenapa boleh? Nèka nè boleh. Ambung kèkè' kopèng bi' kocong marèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Conto polè nèka. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard. Surat napa nèka? Alhamdulillah, padâ ta' onèng. Yasin nèka, Bu'. Ghi. Yang Yasin biyasana. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard. Bânnya' orèng biyasana mimpin Yasin ta' neggu'. Dâpa' ghân bâcaan nèka ampo pas marè Yasin. Arapa? Ta' neggu' Qur'an. Jhâ' rèngan napal. Coma jhâ' rèngan ngètèng, èlang. Sè èbâca, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ngètèng, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Sadaqallahul adzim. Yang sè budi, cocok, Ka', lekkas ngakan, ya. Ayat ini diawali dengan subhana. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Maha soccè Allah. Alladzi khalaqal azwaja kullaha. Sè Allah nèka adhâddhiyâghi sadhâjâ ghâbâyna Allah nèka asang-pasang. Adhu jhudhu. Mè' ngangghuy subhana masalah jhudhu. Ca'èpon ulama, jhudhu nèka parkara luar biasa, hadirin. Ta' bisa èpèkkèr bân akal. Coba bi' sampèyan tèngalè. Bânnya' tor kadhâng orèng nèka raddhin, tapè bi' Allah ètakdir ghi' ta' alakè. Bâdâ sè lo' raddhin la alakè tello kalè. Kan bâdâ kan, ghi? Mon urusan jhudhu nè ta' nèng pèkkèr bân akal, Bu. Ta' nèng pèkkèr bân akal. Èngghi. Èngghi lo' maso' akal, Bu. Bâdâ tor kadhâng sè lakè' bân sè binè' nèka bâk ta' patè settèl. Sè binè' entè' ghâllu. Ujung adâ'è. Bâdâ tor kadhâng sè binè' raddhin. Sè lakè'. Bâdâ-bâdâ kan, ghi? Bâdâ. Tatangghâna pas ngoca', "Ih, mè' endâ'." Abâ' dinna sè ro'-noro' empèyan. Ma' empèyan sè lo' ikhlas. Abâ' tangghâ tor kadhâng. Karena cinta itu tidak hanya ditujukan kepada seseorang yang punya wajah tampan, tapi kadang-kadang cinta itu berlabuh kepada seseorang yang mampu memberikan rasa nyaman. Jhâ' kopa', jhâ' kopa'. Bâdâ tor kadhâng sè ghântheng binèna. Tapè sè jhubâ' binèna. Ma' endâ'. Nyapè sèna. Wah, iko. Kan bâdâ pon dâ' iyâ, yu, èngghi. Apa mon teppa'na pèssè, iyâ, yu, yâ. Uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Ada uang abang disayang, nggak ada uang abang ditendang. Mè' akandhâ orèng laèn, ghulâ atanya ka rèng Gunung Sari, rè, ka rèng Gunung Sari, nè'-binè'an, rè, jâwâb kabbhi. Mon bâdâ rèng lakè' mènta ka sampèyan, sè lakè' kaduwâ, sèttong sè lakè' ghântheng, kèng mèskèn. Sè duwâ' jhubâ', kèng soghi. Mèlè sè ghântheng apa sè jhubâ'? Nah, mèlè sè jhubâ' èko, Ka'. Kor soghi. Dhâddhi makè jhubâ' kor soghi, endâ'? Mè' ontong ko' lo' abinè dinna'. Jhâ' nongè paghâdhi ko'. Wah. Mangkana ta' langkong, Ka', empèyan mon andi' binè, bâh, binèna empèyan èghibâ malarat ta' bânnya' serro, sènga' makè bilâ'â, sènga' jhâ' buwâng. Pangaro rèng binè' dâjâ, jâ. Iyâ, cocok. Arè binèna empèyan amolè ghi' malarat, rèya. Jhâ' buwâng. Palakè nganu nambâ bhâi empèyan. Enten ongghu, hadirin, mangkana nè' ghulâ ghi' buru sè lèbât, Kas. Onèng, patroli, Kas. Mangkana nè' binè' ghulâ nèka sè noro' ghi' buru, Kas. Ayo. Adâ' buwângnga mèkkè bilâ, ayo. Kala' ghulâ mèkkè bi' orèng èbâr patabâ disoro binè polè, ghulâ ta' ellem abinè polè. Arapa? Binè ghulâ kassa sè endâ' ka ghulâ, lambâ' ghulâ ghi' ta' andi' pa-apa. Ghi' ajhuwâl lèlè pas lambâ' ghulâ. Mangkana bi' orèng panyamè Holil lèlè ghulâ lambâ'. Mèskèn, mènta parabân, nemmo orèng adâ' endâ', bâru èttong sè endâ' ghi' buru, yâ. Mangkana, èngghi ongghu. Mangkana ghulâ makè èpatabâri. Nolè jembhâr èpatabâri. Ghi' buru dâlem èsoro aghâbây tempat peristirahatan polè. Apa? Kèng lo' dhâddhi sabinèya polè. Arapa? Lambâ' ghulâ ghi' malarat adâ' endâ', sè endâ' sè lèbât ghi' buru kassa. Kapan mangkèn ghulâ bi' Allah èberri' kaghâmpangan pas ghulâ abinèya polè. Cakopan èkènè' pentong kakè ta' tao. Kandhâ binè akopa' tao apa kakè. Ca'èpon rèng Bhângkalan mellè karak èkakan bân kowa, sapu tanganna èbâ' ka dâdâ, karo ghi' malarat èbâghi ka sè towa, ngabhungana èbâghi ka sè ngodâ, èka. Cocok, yâ. Berarti padâ bân engko' teppa' ka sè tako', kaka'. Nyono' dâ' emma. Apa tangki? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng binè' sè endâ' ka sampèyan, mon sampèyan soghi nèka kabbhi rèng binè' endâ', Ka'. Kèng rèng binè' sè bisa endâ' ketika sampèyan malarat nèka coma orèng-orèng binè' tertentu. Buktèna, pantanya'aghi ghellâ', jhâ' mèlè jhubâ' kabbhi kor soghi, yâ. Yang kilo getton, Bu, jhâ' lakar bi' Allah ètakdir. Rèng binè' nèka bur-leburna dhunnya lakar, Ka'. Lo' padâ bân rèng lakè'. Rèng lakè' nèka lebur, kèng lo' padâ bân nèka. Artèna rèng lakè' nèka sè nèka, hadirin. Ca'èpon ulama, rèng lakè' nèka sè palèng rajâ pèkkèranna nèka bânnè dhunnya, rèng binè'. Nella èko. Nyambit polè. Èngghi. Dhâddhi rèng lakè' nèka lakar bi' Allah ètakdir, bur-leburna ka rèng binè'. Mangkana, cobâ'na rèng lakè' ketika soghi nèka pastè rèng binè' nèka sè palèng berrâ'. Sapora, mon bâdâ rèng lakè' dâlem kabâdâ'ân mèskèn pas lo' abinè polè, hadirin. Mon kaulâ ta' ghetton, jhâ' mungkin kèng ta' mampu. Kèng mon bâdâ rèng lakè' soghi pas pagghun ta' abinè polè, berarti lakar rèng lakè' nèka loros ongghu. Kèng kaulâ ta' alang-alang sampèyan abinè duwâ', jhâ' Allah ta' alarang. Jelas, jelas. Ta' alarang, yâ atorè, yâ atorè. Ta' apa-apa. Yâ, makè bu-kembung rè bi' kaulâ mon tanya'aghi ro' pangajiân padâ lo' pa-apa kèya. Nolè kaulâ atanya, ibu-ibu, rèng lakè' abinè duwâ' nèka bi' Allah èbâghi dâlem Al-Qur'an. Setuju napa ta' setuju? Nyambit, setuju, sè pentèng bânnè tang lakè, èko. Dhâddhi lakèna orèng ro paghemmeddhing dhibi' ro jhâ' li-ghuli. Indi akè dâ' remma, yu. Sè èolok akè ghi sapa, yu? Hah? Ghulâ koca' akè. Iyâ, Pak. Ri'-bâri'. Pangajiân nga' nèka, rè, Pak. Ghulâ èolok akè. Sala, bi' ghulâ tanya'aghi. Sènga' kemmè, Bu'. Pas nyambit. Apopo'. Iyâ, ca'na dhibi' ngapopo'an, kèng pas èghândhèng. Sènga' kemmè, Bu', ta' kèra, Tat. Apopo'. Iyâ, ngangghuy popo' maksodda. Kèng, coba. Dhâddhi, judhu nèka ca'èpon ulama, ini merupakan hal yang luar biasa. Terkadang judhu nèka, hadirin, ta' bisa diprediksi, abhâkalan bit-abit, lo' dhâddhi. Bhender? Lo' abhâkalan, ollèna samalem, èpakabin. Kennèng tangkep. Anu, bâdâ biyasana. Kèng ta' manamoy sakejjhâ' sèng malem. Oh, pas ètemmo apè-tampè. Nampè rambing. Sè binè' nampè rambing. Dhâddhi judhu nèka, bâkal èngghi, judhu nèka mon èpèkkèr bân akal, ta' maso' akal, hadirin. Èngghi napa èngghi? Ta' maso' akal, judhu nèka. Malah neng kètab, bâdâ sèttong kètab nyamana kètab Talqih. Al-fawakih, sadhâjâ wa'-buwâ'ân, sadhâjâ ka'-bhungka'an, nèka ternyata alakè abinè. Mangkana neng ayat, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Subhanalladzi khalaqal azwaja. Maha Soccè Allah, alladzi khalaqal azwaja, sè Allah nèka adhâddhiyâghi judhu. Kullaha, sadhâjâna bi' Allah èdhâddhiyâghi, mimma tumbitul ard, bân sampè' rang-bhârâng sè tombu dâri bhumè nèka bi' Allah èpajhudhu, hadirin. Ka'-bhungka'an nèka alakè, ka'-bhungka'an abinè. Kèng ka'-bhungka'an nèka alakè dhibi', abinè dhibi', ca'èpon ulama. Kèng bâdâ sabâgiyân ka'-bhungka'an nèka nangghing palakè'è, nangghing pabinè'è. Salak. Nèka nangghing pabinè'è, mon ta' abinè ta' abuwâ, mon ta' èpabinè'è. Kalèngkèng, ghi. Enten samangka, Bu'. Jadi, ma' bâdâ samangka èpabinè'è. Apa jhâ' kal-akal, ko' maghi ghântheng ta' bhughâng, Bu'. Korma. Èbâdâ rèma samangka mon èpabinè'. Pon, nèka sèttong, Allah ongghu subhana. Ca'èpon ulama nèka nunju'aghi sakèng dâri luar biasanya masalah perkawinan. Sampè' manossa nèka ta' bisa èokor dâlem masalah perkawinan nèka. Ta' bisa èparkira'aghi, ta' bisa èprediksi kalabân akal. Sehingga sesuatu yang berkaitan kalabân masalah judhu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èawali kalabân subhana. Mangkana, judhu nèka bânnè urusan senneng, bânnè urusan lebur. Mon la bi' Allah èpapolonga, makè sakampong mapèsa'a pagghun apolong. Kèng mon Allah sè mapèsa'a, makè kabbhi mapolonga pagghun apèsa. Nèka judhu, hadirin. Mangkana, neng ayatta judhu nèka ngangghuy khalaqo. Khalaqo nèka nunju'aghi bahwa urusan alakè abinè ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala sè adhâddhiyâghi secara langsung. Sè laèn terkadang Allah nèka ngangghuy ja'ala, tapè dâlem bab masalah judhu khalaqo. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum," bahwa judhu sè berkaitan kalabân judhu ka'dinto lakar paparèng dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong. Sè nomer dua, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram." Subhanalladzi, subhana maha soccè. Pasèra? Alladzi, zat, asra sè majhâlân. Pasèra alladzi? Bi 'abdihi, kalabân kabulâna, lailan, è dâlem bâkto sèng malemma. Asra nèka ma'nana ajhâlân malem. Mè' ghi' èbèrri'in lailan sè ama'na malem. Lailan è dâlem lafat subhanalladzi asra bi 'abdihi laila, lafat lailan nèka ca'èpon ulama mempunyai faidah litaklil. Malem sè èmaksod nèka bânnè samalem eppol, tapè sakonè' dâri malem. Nabi Muhammad Isra bân Mi'raj ka'dinto, hadirin, sakejjhâ' bâdâ sè adhâbuwâghi ulama coma sekitar 2 jam. Bâdâ sè adhâbuwâghi ta' sampè' 2 jam. Mangkana neng maulid dhiba', "Tsumma arudduhu minal arsy qabla an yabrudal farasy, wa qad nala jami'al ma'arib." Nabi Muhammad èpabâli dâri aras, tempat lèngghina è Mekkah nèka ghi' lo' cellep, ghi' pagghun anga'. Nabi Muhammad nèka ampon èpabâli polè sakèng dâri sakejjhâ' Isra wal Mi'raj, hadirin. Sakèng luar biyasana Isra wal Mi'raj, orèng-orèng sè ècarètaè nèka adâ' parcajâ ka Isra Mi'raj nèka. Alhamdulillah, è Gunung Sari parcajâ kabbhi nèka nonjhu'aghi imanna ajunan nèka tamaso' iman sè kowat. Mandhâr bi' Allah imanna ajunan bisa èkasango sampè' sèdhâ. Amin. Amin, Allahumma. Bânnè coma Isra. Isra nèka kan ajhâlân malem. Nabi dimi'rajkan. Napa mi'raj? Mi'raj nèka ongghâ sampè' ka langngè' pèng pètto', sampè' ka tempat sè anyama Sidratil Muntaha, sampè' ka tempat sè anyama Mustawa. Bahkan Nabi Muhammad nèka bânnè coma èpajhâlân dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, bânnè coma èpaongghâ ngadhep dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè Nabi Muhammad nèka èpanèngalè tempat sè anyama sowarghâ. Nabi Muhammad nèka èpanèngalè tempat sè anyama naraka. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka onèng ihwal kabâdâ'ân sowarghâ bân naraka nèka onèng. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbil bashar, ala qalbi bashar." Sowarghâ nèka pernana ta' toman ètèngalè bi' tèngal kaulâ ajunan. Adâ' pernah sè lebbi pernah dâri sowarghâ nèka. Adâ' tèngal sè nèngalè sowarghâ nèka. Dhâddhi pernana sowarghâ nèka ompama nyarè perbandingan è dhunnya, pernah nga' napa'a saos kabâdâ'ân dhunnya, kèng mon èbhândhing bân sowarghâ, adâ' tempat sè pernah padâ bân sowarghâ. Bân tadâ' nyè-monyèyan sè èkèdingngaghi bi' kaulâ ajunan, sè nyè-monyèyan ka'dinto, hadirin, bhâghussa, nyamanna padâ bân nyè-monyèyan sowara sè bâdâ è sowarghâ. Bahkan, "Wa la khatara ala qalbi bashar," sampè' sowarghâ nèka mon èbâjângaghi bân atè kaulâ ajunan nèka ta' bisa, sakèng dâri pernana sowarghâ, sakèng dâri luar biyasana sowarghâ. Samoghâ sadhâjâ sè hadir nèka budiyân bi' Allah èpamaso' dâ' ka sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpasalamedhâ kabbhi. Amin. Mandhâr sadhâjâ sè hadir ta' nyeddhinga dâ' ka naraka. Amin, Allahumma. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Nabi Muhammad ketika èpanèngalè dâ' ka tempat sè anyama sowarghâ nèka, ternyata sowarghâ nèka rata-rata penghuni surga nèka ca'èpon Nabi Muhammad orèng mèskèn. Nèka nonjhu'aghi bahwa bhârâng sè tanpa dâ' kaulâ ajunan è dhunnya ka'dinto ta' patè istimewa, bisa saja istimewa mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè, mon bâdâ dhing-bhândhingan, è dhunnya nèka mon orèng mèskèn, ca'èpon ghellâ' kan ta' patè bâdâ arghâna, ta' ènggi? Ènggi kan? Sampè' empèyan ghellâ' makè la ghântheng, mon malarat kan ta' endâ'. Makè bâ'-jhubâ' kor bânnya'. Apa kan ènggi? Ènggi. Mangkana bhidhâ bân nèka, mon rèng lakè' nèka, hadirin, kor sè binè' nèka senneng, kor sè binè' nèka bhunga, mon karo dhunnya ta' kèr-pèkkèran. Rèng lakè', kaka'-kaka' sè hadir nè, empèyan mènta emmas, mon sè lakè' mampu pas andi', mènta. Èmellèyaghi napa ta' èmellèyaghi, Ka'? Èmellèyaghi. Bân rèng lakè' mon la marè aberri' nèka, enten ta' kèra èna-kèrèna polè. Arè. Jhâ' li-ghuli dhunnyana, arè. Mon terro kiamat ta' ngallèya 2024, 2000 saghâmè'. Mon ta' jân ngadâ' kiamat ghi. Ta' parcajâ la ènjhâm ghellângnga bân kalong. Juwâl ghâbây modal alako. Jhânjhi'è 3 bulân. Ollè 3 bulân jhâ' pabâli. Mon ta' ngatammaghi bân tèdungnga ro. Kemma ka' tang kalong koca' neng 3 bulân, ya' tèghâ 4 bulân ta' èpabâli, ko' bânnè apa jhâ' nganè binè mon ta' ngangghuy kan ta' nyaman, ka' orèng ngangghuy kabbhi, bân ko' binè bân ta' ngangghuy. Bân polè jhâ' ghâllu dibânnè kèng bâlâghi ka orèng towa, ka' patèghâ 5 bulân tèghâ rèyan, ko' kan ta' nyaman sè mènta ètè'-dântè' ya' pokon ta' èberri'. Mara ka' jhâ' ghâtèghâ ka' jhâ' rèngan ko' ka muslimatan ajilan, mon ta' ngangghuy kan ta' nyaman jhâ' rèngan ko'. Jhâ' kopa'. Grup lampiyan sè èkoca' rèya. Èngghi, Bu. Enten. Nèka takdir Allah, sampèyan ta' osa unjuk rasa nèka. Lah kan rèng binè' nèka bi' Allah sè palèng rajâ nèka dhunnya kanto nèka. Mon nèka rèng binè'. Mon rèng binè', enten bânnè rèng lakè'. Mangkana rèng binè' nèka cokop rèng lakè' sèttong. Karna rèng binè' nèka cokop rèng lakè' sèttong, maka rèng binè' nèka bi' Allah èberri' parasaan setia. Èngghi, bân èberri' parasaan tamburuwân sè cè' rajâna untuk ajâgâ lakèna sè sèttong nèka. Mangkana sampè' bâdâ peribahasa, "Wanita itu mampu menyembunyikan rasa cintanya walau satu abad, tapi tidak mampu menyembunyikan cemburunya walau sesaat." Kan pas muncul lagu, "Aèng mata beng-rembeng, ngabâs dhika neng-senneng, ta' kowat bulâ." تیرے نام اس دنیا کا۔ Ta' dâ' iyâ lagu embiyan, no. Mon bâdâ pa-apa, ya, upload ka status, bhâi bherri'i lagu. Embiyan mon bâdâ pa-apa, jhâ' sabâ' ka status. Arapa? Kèdingngaghi mara ghâllu. Wah, apa kabbhi ghâbây status? Embiyan astatus, embiyan seddhi, tatangghâ sè bâji' jhubâ'na pas noro' seddhi, nyorak. Herra tompes matana èko bi' orèng. Jhâ' mara jhâ', duh. Bân polè embiyan mon andi' masalah nèka pas è-upload ka status. Embiyan nèka berarti aib keluarga èpatao ka orèng laèn. Tol kadhâng status bânnè tolèsan èberri'i lagu, tapè orèng kan nebbhâk ka laguna embiyan, juyu. Dengan hati sedih serta langkah letih, semua derita kubawa berlari. Tanpa kumengerti apa salah diri, mengapa suami mau nikah lagi? Hah. Cakep, Pak. India kè? Pokokna mangkèn ambu, bâdâ pa-apa rè jhâ' upload status, jhâ' upload status. Ta' ètemmo bi' tatangghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Adhu, terkadang polana ngakan ko' ajâm, pas èfoto ka status. Bâdâ, kan? Paddhâng jhâ' lo' toman ngakan ko' ajâm, kakè. Orèng mon sè ngakan ko' ajâm, ètto', jhâ' ngakan ko' ajâm ta' kèra èfoto. Ètto orèng. Nomer dua, parcoma mon karo fotona sè ècèr-cèr ko' ajâm. Jhâ' mon lakar sampèyan pèlak, ta' osa nyèr-cèr foto. Aghurèng ko' ajâm pabânnya' tatangghâna berri' du'umè kabbhi. Foto, "Halo, guys. Pagiku ditemani Kentucky." Kentucky na otangan. Iyâ, mungkin kabâlâ mon dhiyâ rè. Jhâ' nasè' ghuring bâddhi ka bingkar, makè mowana glowing ollèna mekkar ghi, Wan. Ngajiyâ nasabâ la akopa' jâ. Guket samènggu 50. Bhender, samènggu 50. Oh, tokang jhâ' engko' nasabâ kèya, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi Nabi Muhammad saamponna èpanèngalè dâ' ka sowarghâ, ternyata essèna sowarghâ nèka palèng bânnya' orèng, hadirin, mèskèn sè ta' èarghâi, mèskèn sè èangghep èna, mèskèn sè èangghep rendha è dhunnya, ternyata molja mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa? Orèng mèskèn nomer sèttong, ta' kèra sombong. Apa sè èkasombong? Jhâ' tadâ' andi', Pak. Lah, sombong nè andi', Bu. Sèng èopatao sè èghâbây dhâr-adhâr ro andi'. Mon rèng mèskèn, apa sè èkasombong? Mangkana kabânnya'an orèng nè ketika èuji kalabân soghi tor kadhâng gagal, tapè èuji kalabân malarat tor kadhâng sukses. Adâ' sarat, dah. Mèskèn, ta' kèra sombong. Mertung nèka. Nomer dua, orèng mèskèn nèka lo' kèra cerrè'. Tangghâ. Mon rèng soghi nèka èpèntè sombhângan masjid aberri' sakonè', cerrè' nyamana. Orèng mèskèn èpèntè sombhângan masjid, lo' aberri' sakalè, enjâ' lo' cerrè'. Apa sè èbâghi jhâ' kakan dhibi' lè ka ta' andi'? Paghi' nyombhângnga ka masjid. Orèng soghi amobilan, kacana ètotop, sombong nyamana. Orèng mèskèn naè' mobil, kacana ètotop, enjâ' lo' sombong, jhâ' sè notopa lo' tao, sè mokka'. Èsarè cet-pècet lo' ètemmo dimma mo. Tapi ternyata, hadirin, meskipun è dhunnya ta' èna-karèna, sampè' cang, napa cang pantun, mon karak soro ghuring, mon kopi soro toto, mon malarat ta' èling-jhelling karo mon soghi sè èakoè, kok. Ternyata, meskipun è dhunnya orèng malarat nèka ta' èangghep, ta' èna-kènèna, bahkan ta' èarghâi, tapè tèngghi dârâjhâddhâ è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktèna, ketika Nabi Muhammad Isra wal Mi'raj ka'dinto èpanèngalè dâ' ka tempat sè anyama sowarghâ, ternyata sè palèng bânnya' èssèna orèng, kèng ta' langkong, ghulâ bânnè nyoro kampèyan mèskèn, bânnè. Bânnè, karena ternyata makè la orèng soghi padâ maso' sowarghâ sè pentèng teppa' jhâlânna. Buktèna, Nabi Muhammad jhughân adhâbu neng sèttong hadis sè laèn, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah," wa asyara bi sabbabataihi. Kanjeng Nabi toman adhâbu, "Sèngko' bân orèng sè ngurus jâtèm, orèng sè aberri' dhâ'ârân ka jâtèm, orèng sè nangghung jâtèm, padâ bân duwâ' ghârighi'ân è sowarghâ." Artèna makè soghi, sè pentèng soghina ghi' èghâbây lan-jhâlân semma' ka Allah kalabân cara infak sedekah, maka makè soghi padâ dhâddhi lan-jhâlân maso' sowarghâ. Mandhâr teppa' ka ghulâ bân ajunan sè hadir. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, sowarghâ nèka. Marè ka sowarghâ Kanjeng Nabi nèka, bâh, èpanèngalè ka naraka. "Uttalli'tu 'alan nar, fara'aitu aktsara min ahlihan nisa." Èpanèngalè ka sowarghâ sè palèng bânnya' nèka orèng mèskèn. Saamponna èpanèngalè ka naraka, naraka nèka palèng bânnya' orèng binè'. Tapè bânnè rèng binè' Gunung Sari. Bânnè, nèka sè bânnya' rèng binè' Indonesia. Padâ. Kan termasuk Indonesia. Bânnè rèng Indonesia, orèng luar, ngghi? Kèng ta' ngabâlâ'â naghârâna, bulân bâdâ YouTube tako' èokom. Rèng luar, rèng luar naghârâ. Mon rèng Gunung Sari nèka maso' sowarghâ kabbhi. Nèka bâdâ pangajiân entar kabbhi. Tao apa kèng niat ngajhi, apa kèng penasaran? Ghulâ panombor pas akoto, "Mè' nè'-kènè' ongghu." Jhâ' la'-ghellâ', engko' makè nè'-kènè' rajâ. Maksotta ngenna-ngenna rajâ, pangaterro. Bâh, ta' parcajâ tanya'aghi ka tang binè, ro. Bâh, ngenna-ngenna pentong sakalè. Pola katoronè Nyi Roro Kidul rè mè' aghellâ' dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sahabat nèka bâghetton, hadirin. Ketika nèngalè rèng binè' nèka mè' bânnya' maso' naraka. Tapè, hadirin, ketika rèng binè' nèka bânnya' èkatèla'è naraka, ca'èpon ulama, bânnè berarti pas kè'-lakè'èng maso' sowarghâ pas nè'-binè'èng ka naraka, bânnè sanèka. Ca'èpon ulama, bisa saja èssèna sowarghâ jhughân sè palèng bânnya' orèng binè'. Karena umat Nabi Muhammad nèka antara lakè' bân binè' nèka bânnya'an binè'èng. Bânnya'an binè'. Makana syariat umat Nabi Muhammad nèka kan ollè abinè lebbi dâri sèttong. Apa-napa? Lakar umat Nabi Muhammad nèka antara lakè' bân binè' nèka bânnya'an binè'èng. Malah WHO nèka mangkèn pernyataannya sudah 1 banding 5. Wah, padâ emma'an. Abinè? Sapa sè ngoca' ghi? Coba, nih. Nèka mon bângal ngoca' rè kèng binèna ta' noro' rè. Abinè bârâmpa? Adâ' èlang, mon tanya'aghi bâ'na. Di bâbâ. Awas, ya. Abinè bârâmpa? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ketika è naraka nèka palèng bânnya' orèng binè', ca'èpon ulama, bisa saja, bisa saja èssèna sowarghâ jhughân sè palèng bânnya' orèng. Kèng sahabat nèka pagghun ghetton, hadirin. Ma' bisa rèng binè' sè maso' naraka cè' bânnya'. Jhâ' orèng binè' nèka palèng ghâmpang maso' sowarghâ. Tang kanca rè, Bu'. Arè, arè. Maso' sowarghâ nèka malarat. Tanggung jawab cè' bânnya'. Rèng binè' nèka kan maso' sowarghâ coma empa'. "Idza shallatil mar'atu khamsaha, wa shamat syahraha, wa hafizat farjaha, wa ata'at zaujaha." Rèng binè' nèka Sè penting empa' nèka èkalako. Sèttong, "Idza shallatil mar'atu khamsaha." Sè penting rèng binè' abhâjâng sè lèma bâkto. Sè wajib ètto', palakèng sengka sè sonnat, ta' osa abhâjâng sonnat, la mènta sonnatna sè lakè', boy. Maksotta alako kasonnadhân ka sè lakè'. "Wa shamat syahraha," apasa è bulân Roma. "Wa hafizat farjaha," ajâgâ dhi'-andhi'ing, mon andi'. Sè nomer empa', "Wa atha'at zaujaha." Ata'at ka sè lakè', mon bi' sè lakè' èsoro bhâghus. Kèng makè lakè mon nyoro ta' bhâghus, ta' ollè ta'at, ta' ollè toro'. Karna la tha'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ta' ollè ata'at makè ka lakè mon nyoro kalakowan ta' bhendher. Empa' nèka la, duwâ' ka Allah, duwâ' ka lakè. Mon bâdâ orèng binè' ngalako empa' nèka, "Dakhalatil jannata min ayyi babin sya'at." Maso'a sowarghâ bâng-labâng kamma'a saos, sè penting kasokan. Kor empa' nèka kalako. Sèttong, bhâjâng lèma bâkto. Nomer duwâ', pasa bulân Ramadan. Sè nomer tello', ajâgâ kahormatan, ajâgâ aurat. Sè nomer lèma', ato'at ka sè lakè'. Kan karo empa' nèka rèng binè'. Nèka ampon èjhâmin sowarghâ. Mon tang kanca rè, Bu. Nangghina bhâjâng Jum'at. Nangghina alako nyarè èngon. Nangghina majâr zakat, nangghina hajji. Empèyan laèn nèka ta' wajib, Bu. Zakat ta' wajib empèyan. Sapa sè majâr? Lakèna sè wajib, empèyan ta' osa majâr. Hajji ta' wajib empèyan. Kecuali bi' sè lakè èongkosi pas ètoro' kalabân aman ka Mekkah sampè' abâli polè ka kanto. Ajum'at ta' wajib. Ta' osa Jum'at empèyan, kèng mon ajum'at, dhuhurra gugur. Arapa? Jum'at nèka saratta ta' ollè adhâ-kandhâ. Empèyan paghuna rasana. Mon pas èpapolong padâ binè', ta' kèra ambu è masjid. Bâh, Jum'at nèka ta' ollè akandhâ, ka. Orèng nè mon Jum'at akandhâ, ta' ollè ghânjhârân. Makana ketika khatib ongghâ ka mimbar, kan èpaènga' bi' Bilal. "Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar wa khatab, fala yatakallamanna ahadukum, wa man yatakallama faqad lagha, wa man lagha fala jum'ata lah. Ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah." Nèka artèna, mon khatib dhâggi' ongghâ ka mimbar, ta' ollè adhâ-kandhâ sampèyan, mon sampè' adhâ-kandhâ, maka sampèyan ta' ollè ghânjhârân. Makana mon bâdâ na'-kana' kènè' èngèr è masjid, ta' ollè paènga' kalabân kandhâ. Jhâ' èngèr, Cong, ta' ollè ghânjhârân. Yâ padâ ta' ollèna kan padâ èngèrra. Kan bâdâ terro kadhâng, na'-kana' kènè' kandhâ. Jhâ' èngèr, ta' ollè ghânjhârân. Yâ padâ ta' ollèna, jhâ' padâ èngèr. Maka carana ka' binè sanèka, sanèka. Enjâ' èberri'na kalong. Lè dhâddhi panitia. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata empa' saos nèka la bisa maso' naraka, padahal empa'. Marghâna napa? Pola marghâna bhâjâng. Bu, mon abahas bhâjâng, rèng lakè' bân rèng binè' nèka ghi' pèlakan rèng binè' urusan bhâjâng. Èngghi. Tèngghu mon sobbhu, sè ngèdhing kaadâ' lakè' apa binè'? Binè'. Mon lakè' mon ta' kèng èjâgâi, malarat sè jâgâ'â. Mon èjâgâi, jâgâ, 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 jâgâ. Bah. Odi' èko sapa? Iyâ, jâgâ rè ngoca' odi' ghi' buru, Ka'. Mon èjâgâi odi' èko. Sapa sè nyambit odi' ghi' buru, Ju? Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng binè' nèka hebat mon ca'na ghulâ. Tèdung-tèdung dhi-budhi. Kan ghi? Ghi rèng binè' nèka bi-lebbiyan dhi na'-kana' kènè'. Palessoè. Pagghun mon ta' tèghâ tèdung, ana'na ta' kèra tèdung. Ana'na ngèddhâ. Lakèna ghi' ako'-roko'an, terancam ghi' nèro. Wahahaha. Tengnga malem tèdung pa' nyaman, apa ana'na nangès, nangghing jâgâ. Kan èngghi. Mon sè lakè' ro, bo, pala koca' tèdung matè. Mon rèng binè' nèka makè kanto ka dâ' remma mon pa'anang. Oe, oe, kala teppettaghi dâi. Makè tep-mettep. Ambu, Bu, jhâ' lopot èlongnga sè teppettaghi. Ta' dhing nyabâ ana'. Sobbhu ghi' jâgâ dâ'-adâ'. Urusan bhâjâng tegghu bi' empèyan. Sè pan adâna bhâjâng nèko sè mangghi rèng binè' biyasa. Soalla èngghi kan rèng binè' polana ghi' naghi narukuwan, naghi sanèka, dhâddhi mon tor kadhâng, anu kah, tangghung, dântè' bhâjâng ghâllu. Abhâjâng adâ'. Mon rèng lakè' nèka kan, sapora, Ka', bânnè rèng lakè' kanto, Ka'. Bâk ènthèng biyasana. Mon è kanto lo' ngoca' tako' ya mbâ' molèna. Arowa macem malem reddheng kabbhi kan ko'. Masalah bhâjâng nèka, rèng binè' bân rèng lakè' nèka hebatan orèng binè'. Masalah napa maso' naraka? Pola masalah pasa. Bu, hebatan rèng binè'. Rèng binè' nèka apasa makè sambi abân-emban sambi nyosowè. Lem-malem sambi atana' bukan, ten biyasa hat-sehat. Mon tang kanca rè. Jhâ' makè saor abi' bânnya', kapan asar, pas enga' ajâm ngerrem nerrowa. Maso' ghulem jeddhing, napang ka tehel keramik. Kan èngghi. Rèng binè' enten kowat apasa nèka, sa biyasa. Sehat, lakar secara fisik nèka, ketahanan nèka, karo kèng masalah kowat, kowat ta' ora rèng lakè' nèka, kèng mon ketahanan fisik, paghun empèyan, Bu. Apasa nèka, maghi ngajhi sèn. Sè nomer tello', masalah napa? Masalah ajâgâ kahormatan. Kahormatan nèka rèng lakè' bân rèng binè' paghun pèlakan rèng binè'. Rèng binè' nèka pamellèngè, panakalè, kèng mon alakè, ambu sè nakal. Mon tang kanca rè. Mon tang kanca rè, Bu, rè. Makè la andi' binè', jhâ' mon ngatella' rèng binè' raddhin sè lebbâr ngolosot polè. Mon rèng binè' kan enten, èngghi, Bu? Wah. Èpakowat dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma' bisa maso' naraka rèng binè', ya Rasul?" Èdhâbuwâghi, "Wa ma dzaka illa isyanihinna li azwajihinna." Bânnya' rèng binè' sè maso' naraka nèka ghârâ-ghârâ èsoro bhâghus bi' sè lakè', sè binè' ta' atoro' bhâghus. Akodhungan, Lè', suap. Kan bâdâ biyasana. Bâdâ, kan? Bânnè kanto, bânnè kanto kan akodhungan kabbhi rè. Iyâ, jhâ' pangajiân. Tao lagghu' pan ka pasar. Èsoro bhâghus tor kadhâng, ampo ta' endâ'. Èsoro ka bârâ', ka tèmor. Èsoro ka dâlem, kalowar. Èsoro aghentang, napang. Tè-ngatè, yu. Ghulâ setiap pangajiân maènga', hati-hati, di luar banyak saingan. Sia-sia. Tang kanca rè bukè' lakè'an, rè bukè' lakè'an, rè. Pèrengngaghi. Kanca ghulâ nèka mon è roma la èpakennyang, è lowar makè èangkaè ta' kèra adhâ'âr. Ta' ènggi, Ka'? Mèreng empèyan. Mon è roma la èpakennyang, è lowar makè èangkaè ta' kèra adhâ'âr. Bhender, Ka'? Ngajhi, yâ, Bu'. Kèng mon è roma èpalapar, kalowar jhâ' rè sarèyan. Mangkana sènga', tang kanca rè jhâ' sampè' mènta. Angka'aghi, Bu'. Adhu, sè lakè' èpaman-ngoman, pas èjâwâb, "Lesso." Bâri' marè. Padahal lesso kabâlâ dâ' iyâ, rè. "Ka', lesso ko' ngantok tèdungnga. Apa cangkaghi thok-nyèthok dhibi' dâ' iyâ?" Hah? Iyâ, dâ' iyâ. Siapa ghi? Wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Yâ, mè' pola nèka, Bu'. Insyaallah, kan empèyan jihad nèka, ro po'-compo' nèka. Jhâ' empèyan kèng negghu' tanangnga lakè, kèng negghu' tanang nèka lho. Tasaqatat dzunubuhuma min baini khilali asabi'ihima. Kèng negghu' tanangnga lakè nètto', dhusana empèyan nèka korpas. Molaè dhi kanto tanya'aghi lakèna. "Mayu, pola èpakorpasa, Ka', ko'." Dhusana. Paramèla, Ka'. Paramèla ka'dinto. Samoghâ sadhâjâ sè ètengalè bi' Nabi Muhammad è dhâlem sowarghâ mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sè hadir mangkèn. Amin. Sè ètengalè è sowarghâ bi' Nabi Muhammad mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ mangkèn. Amin. Tetapi kan è Gunung Sari bânnya' rèng soghi. Hadirin, soghi nèka kan èokor polana bân tatangghâ padâ Gunung Sari, nah. Mon èbhândhingngaghi bân orèng sè è Sorbhâjâ è Jakarta, empèyan makè andi'â mobil tello', mobil empa', pagghun mèskèn empèyan. Jhâ' mangkèn orèng soghi nèka bânnè miliaran ampon triliunan. Rèng Gunung Sari rèya soghina palèng karo atosan juta palèng pèssèna. Palèng karo miliaran. Dhâddhi mon èbhândhingngaghi bân sè è lowar, pagghun orèng mèskèn aslina ajunan. Mandhâr sè salamet è dhâlem sowarghâ teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Bân orèng binè' sè ètengalè bi' Kanjeng Nabi è naraka, mandhâr ta' teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Mandhâr sadhâjâ rèng binè' Gunung Sari bisa'a ngalako sè empa' nèka, sehingga mon bisa ngalako sè empa' nèka, insyaallah ta' tamaso' ajunan sè ètengalè Nabi Muhammad è narakana Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Demikian sekilas info. Korang ngonjhâng dhibi'. Lagi ngampong ka Darul Falah. San-mèsan. San-mèsan bâdâ è attas sè rojhâ' toron. Mara ten-ghânten, empèyan sè ka attas, kaulâ sè è bâbâ. Enjâ', marè èberri' ghellâ'. Enta' korla marè èberri', mangkè co'-konco'. Nyanyi India maksudnya. Mon nyarè sè lanjhâng, ya jhâ' ngonjhâng ceramah. Jhâ' ngonjhâng Holil, ngonjhâng Holili, ro. Pon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè padâ pa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala kasala'an murni ombâr karna kaulâ ènthèng bân budhu, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.